Henri Michaud, chemin cherché. Chaque jour à l'aube, la déferlante, à l'assaut de la colline monte la pente. À midi se retire, à perte de vue, à perte de vie, brave les algues de l'oubli. Quand s'ouvrira la porte, jouant la proue, elle fera fi de ses turgescences marines, fera feu et flamme et faire rougir, pousser à bout, pousser à blanc, pour abattre à bout portant le héros du crime. Toi, à la fois dans le même temps, mon rêve et mon cercueil, que j'enlace et le griffe et le délace, je te dégrafe et te brasse et t'émonde, le mou, le broie, me recueille et me lance en traverse. Je prends la traverse, la voie royale, jeu de paume, jeu de qui pergagne. Appel au fou, appel au feu, sous le feu près du fou garde-flamme, peut-être est-ce maintenant que l'amour en est à son commencement. Nous étions coques confondues, lianes enlacées. Aujourd'hui déjà, nous serons coquilles ou chèvrefeuilles et tout ce que le ciel inventera. Et si les mois dire jouaient à s'inverser, nous serions demain encore coques enlacées, lianes confondues et coquilles enroulées, chèvrefeuilles retournées, chèvrefeuilles effeuillées, feuilles imbriquées, retournées, enroulées, fondues et enlacées dans la fournaise. Les chevaux tireraient des bords, les oiseaux fuiraient les jeux de l'air, les bateaux blancs battraient des ailes. Sable et neige sublimés sur la couche se fondent dans les vivants, les vitraux. Un gisant à deux dos se retourne, se déhanche. L'homme sirène et la femme centaure pénètrent de concert, la mer sans un pli, le désert sans un souffle. Gronde en sourdine, venant de loin, allant très loin, le désir sans ride. À l'aveugle musical, au sourd voyageur, les mots sont rares et difficiles, le travail factice. Sa chevauchée ne déjouera jamais les mystères de l'être. Sur quelle courbe peser, descendre quelle rivière, quel océan atteindre par-delà les frontières de liesse. Renouveau, renouveau, pourquoi as-tu fui, toi qui portais le monde en semence? La vague à l'âme mêlée installe sa métaphore, fourrage la solitude à l'excès, l'abandon sur sable en mouvance. À garde des racines, on perd mémoire pour demain, jouxtant le vide, la dérive, on cherche, on somnambule. Là où mène le cirque vital, on dérape, on dérange, on déjauge, on hasarde, on limoge. Le dédale des murs mitoyens d'élite, lézarde le pire du dedans. La furie, l'envers du décor, la fureur sous la mort. S'abstraire, retrouver, reconquérir le silence hautain, signifier à l'oiseleur son congé, veut dire aussi liberté. Il était de par là et ça l'a beaucoup intéressé. Vous savez, les gens évoluent en vieillissant. Il est toujours tout resté certainement surréalisant. Il y en a d'autres qui sont devenus beaucoup moins. Il y en a qui sont entrés au Parti communiste. Il y en a d'autres qui sont restés trotskistes. C'était très, très, très. À la fin, c'était même. Ça a été très violent, je sais.
Je sais qu'à la fin de l'occupation, il y a eu des choses très violentes entre eux. Parce que, ceux qui étaient staliniens ne voulaient plus entendre parler de trotskistes. Enfin, ça, c'est tellement compliqué qu'on ne va pas en parler maintenant. Il faudrait carrément une soirée pour parler de tout ça. Ah, ben, oui, mais d'ailleurs, ça m'est arrivé. Hein. Conférence entière. Mais ça, c'est... Voilà. Je pense qu'on va... Nadine, on va lire un poème. On verra le temps, parce que le temps... Kalima,